Иртәгә 11 июньдә Өфө қаласында матбуғат байрамы планлаштырылған. Бар үденсәлектәрен студиябыз қонағы Башқортостан Республикаһы нәшрият йортының вакытлы матбуғат басмаларын тарату бүлеге мөдире Айнар Байбулатов менән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә, Айнур Әзәнулла. Хәерле иртә. Хәерле иртә, һеҙҙе студияла күреүегеҙгә шатбыҙ. Йыл һайын июнь айында шулай матбуғат байрамдары үтә. Был нимәһе әһәмиятле? Йыл һайын үткәрәбеҙ, сөнки матбуғатҡа һәр саҡ иғтибар йәлеп итергә кәрәк. Беҙҙең шундай актив ритм, тормош ритмында кеше яҙылырға онотоп та китергә мөмкин, бына шундай матбуғат байрамдары кешенең иҫенә төшөрә. Бына шундай беҙҙең матур гәзит журналдарыбыҙ бар икән, төрлө телдә, төрлө тематика менән. Һәм шулай уҡ бөгөндән бирле декада башланды. Шуға халыҡ 10% ташлама менән үҙенең яратҡан баҫмаларына яҙыла ала. Матбуғат байрамы шуның тураһында һөйләй һәм кешеләрҙе саҡыра инде ҡатнашырға. Матбуғат байрамы йыш үткәрелеп килә дип әйттек бит инде. Быйылғыһы бына иртәгә үтәсәге нимә һәмән үҙенсәлекле була? Тәү башлап, ул матбуғат йортының площадкаһында үтә, ул символик тип әйтергә кәрәк инде. Икенсенән, байрамға айҡанлы концерт була. Нәзифә Ҡадырова, Ғәли Алтынбаев, Гөлнас Бектимирова, Ян Лира кеүек һәм төрлө йондоҙҙар Килеп сығыш яһай. Һәм кеше яҙыла, концерт ҡарай, һәм шулай уҡ розыгрышта ҡатнашырға мөмкин, һәм төрлө приздар. Бер юлы ике ҡуянның ҡойроғон тотабыҙ дип әйтәйек, бына һиңә концертта ҡарарға була, яҙылырға ла була, бына һиңә бүләктәр. Беләһеңме, Айгөл, шу хәтлем матур үтә, мин бер йылы үҙем алып барыусы булғайным. Бик дәртле үтте, кеше ҡыҙыҡһына, китаптар һатып алалар. Шунда розыгрышта үткәрәгеҙ. Шулай. Шуны хаҡта һөйләгеҙ әле. Иң ҙур призы бар велосипед. Хәҙер йәй осоро, шуға велосипед бөтәһенә лә кәрәк дип әйтергә кәрәк. Төрлө тостер ҙа бар, электросәйнүк тә бар, проводһыҙ наушниктар бар, пауэрбанктар, приздар күп. Шуға халыҡты саҡырам, килегеҙ, яҙылығыҙ һәм розыгрышта Һеҙ ҡатнашығыҙ. ысынлап та йыш үткәрәһегеҙ. Һыуытҡыстар да булды шикелле. Беҙ сәләмгә саҡырып һеҙҙең менән әңгәмәләшәбеҙ шуның хаҡында. Уның өсөн нимә эшләргә кәрәк? Розыгрышта ҡатнашыр өсөн Матбуғат байрамы сиктәрендә розыгрышта ҡатнашыр өсөн иртәгә шул көндө яҙылырға кәрәк. Һәм иртәгә яҙылғандарҙың квитанциялары араһында розыгрыш була. Көнөнә яҙылырға кәрәк. Көнөнә яҙылырға кәрәк, эйе. Бер квитанция етә. Һәм шулай уҡ уға беҙҙең бит яҙылыу кампанияһы бара. Яҙылыу кампания сиктәрендә лә төрлө беҙҙең акцияларыбыҙ бар. Беренсе ул редакцияларыбыҙ үҙҙәре акциялар үткәрә. Мәҫәлән, йәшлек гәзитенә яҙылһаң, йәшлек гәзите һиңә бүләк итә инде. Розыгрыш үткәреп, онлайн эфирҙамы, ҡайҙамы. Шунан һуң беҙҙең ҙур яҙыл һәм матбуғатҡа яҙыл һәм бүләк от дигән бер ҙур акциябыҙ бара. Беҙ уны сәләм тапшырыуында, тура эфирҙа, лотаторында алып күрһәтәбеҙ. Унда мотоблок, приздар, телевизор, ноутбук, приздар ҙур. Һыуытҡыстар. Уны июль айында ала бирһә үткәрәсәкбеҙ. Шулай уҡ беҙҙең изге подписка дигән акция бара. Һәр кеше, күп баллы ғаилә булһынмы, хәрби махсус операцияла ҡатнашҡан беҙҙең һалдаттарыбыҙҙың ғаиләләрен булһынмы, яҙҙырта ала. Үҙе яҙылмаһа ла, кешеләрҙе яҙҙырта ала инде. Шуға акциялар күп. Акциялар күп һәм бүләктәр ҙә шәп дип әйтәйек. Бына уҙған йылғы матбуғат байрамын хәтергә төшөрөп, ошо акция барышында республика матбуғатына яҙылыусыларҙың һаны артыуы күҙәтелдеме? Бына статистика нимә һөйләй? Менә хәҙерге ваҡытта беҙ теге йылға ҡарата шул уҡ кимәлдә барабыҙ дип әйтергә кәрәк. Теге йыл матбуғат байрамында беҙҙең 300-400 квитанция булды. Иртәгә лә шунан кәм булмаҫ дип ышанабыҙ инде. Яҡшы. Яҙылыуға ҡарағанда статистика шул яҡта нимә һөйләй? Дөйөм әйткәндә. Әлбиттә, дөйөм әйткәндә яҙылыу бер нисә процентҡа төшөп бара. Сөнки ул бит беҙҙең уҡыусыларыбыҙҙың возраст кимәле бит инде. Предпенсионный, пенсионный возраст дип әйтергә кәрәк. Йәштәр инде күберәк гаджетта ултыра. Шуға менә эшләйбеҙ, шуға төрлө акциялар, шуға менә бында һөйләйбеҙ, уҡырға кәрәк. Уҡыу бит ул фекерҙе үҙләштерә. Шуға уҡығыҙ дип саҡырабыҙ, әммә шулай да бер нисә процентҡа төшөп бара. Әммә ныҡ критик дип әйтергә түгел инде. Беҙҙең Руса әйтмешләй, совокупный среднеразовый тираж 276 мең ай һайын сығып тора. Башҡортостан Республикаһы Рәсәй субъекттарының араһында
иң укыган субъекттар дип рәтенә инә инде. Топ 10-га. Бұл бик һәйбәт күрһәткесе. Райондарға килгәндә, райондарда ниндәй саралар үткәрелә һәм ниндәй район алдынгылыкты бирмәйһең язылу буенча? Райондар, бөтә райондарда эшләй дип әйтергә кирәк, чөнки хәзер атай башлаһаң, бер-бере менән ниндәйдер конкуренция. Ярыш Нишләп без әйтәһегез, әйтмәһегез дип китәсәк. Бөтәһе лә кайдалар эшләйдәр, кайдалар киресенчә язылып бармайдар дип әйтергә кирәк инде. Шулай да безнең редакциялар төрле акциялар үткәреп бара. Мәсәлән, шул ук розыгрыштар бар. Кайсы бер редакциялар зур бер һыйырды приз итеп бирәләр. Кемдер 1 тонна асфальт бүләк итә, кемдер санаторийга ебәрә. Менә шундай приз. Шундай да файдалырак бүләктәр бармы икән? Ике файда язылудан. Беренчедән, һин мотор, шундай типография краскаларының еті менән мотор газет алаһың, шундай укырлык дип әйтергә кирәк. Икенчедән, шу бүләк алырга мөмкин. Қалайша бұл? Бүләктәр. Мына һыйыр отыр кирәк ине. Һыйыр отып торып, эфеле һыйыр. Язылу буенча тик почталарга гына язылып буламы? Ниндәйрәк ысуллар менән язылырга була? Электрон формат. Язылу ысулдары ла күп. Тәү башлап почта бүлексәһенә барып язылырга була. Икенчедән, өйдән сыкмай язылырга була. Бер клик менән rbsmi.sobachka.ru сайтына rbsmi.ru сайтына инәһегездә, подписка бүлегенә инеп, бер-ике басу менән үзегезнең яраткан басмагызды хайлап алаһыгыз да, подписаться тегергә басырга мөмкин һәм шундай электрон почтага ай һайын килеп тора инде. Журнал булһа ай һайын. Уны кагыз версияһында нитергә була, почта алып киләсәк. Электрон версияһын ала язылырга була. Без төрле мөмкинлектәр бирдек. Һәм бына хәзерге вакыттан без яңа приложение ебәрәбез. Розыгрышта катнашыр өчен приложениены скачивать итеп, шунда квитанцияны гына алала и розыгрышка автоматик рәвештә китә. Шул приложениены без презентовать итербез алла бирә. Бигрәк яңа алымдар менән кулланып алга бараһыгыз. Бына илә син ниндәй журнал газетка язылырга уйлап торасың әле? Пландарды мына игълан итеп үтәйм әле. Мин бит Нугай авылында яшәп атам һәм безнең анда башкортлар күп, яңгына яшь гаиләләр. Мен күдемнең бәлки генә кызым бар бит инде, мен уга Акбулат языргым килә. Шулай ук та күршеләр менән дә һөйләшеп бергә язылып, күп итеп кенә бер 10 булырмы, 20 кеше булырмы, Акбулатта язырганда бигрәк шәп булыр инде. Шәп. Бына бит язылып, күмәкләп фотога төшеп, бер конкурста катнашып. Конкурста катнашып, һыйыр еңгәргә була. Ильясты һыйырына кызыкындырыш килә. Мин бына яшьлек газетына, Башкортстан газетына һәм Акбулат Амана журналларына баш тартмас идем. Шулай. Бына республика матбугат басмаларында язылу кампанияһын йәнләндерү өчен тагы ниндәй саралар күрәһегез? Йәнләндерү өчен тәү башлап инде әлбиттә ул контенттан тора. Газет журналларның үзенең исеме, нимә турында язалар, ниндәй шигырьләр сыга унда, ниндәй актуаль темалар, материалдар, әлбиттә шуннан бара. Иң шәптәре уларның шу кагызда, журнал һәм газеттәрдә сыга. Оператив мәгълүмат ул күбрәк социаль селтәрләрдә һәм сайтларда сыга. Безнең холдингыбызның нәшрият, Башкортстан Республика нәшрият йортының сайттар һәм социаль селтәрләренең подписчиклары бергә кушаң, без иң беренче булып торабыз. Иң көчле һәм иң беренче һәм шуны әйтеп киткем килә. Һез үзе язылып фотогызды ебәрһәгез редакцияга, бик билдәле кеше буласакыгыз. Һез булай да билдәле инде. Мин булай халыкка әйтәм. Чөнки улар сайттарына, социаль селтәрләренә куеп, һезне күрһәтәсәк, мына өлгү язылдылар, укыйдар дип. Һәм мына мәсәлән Акбулат журналының социаль селтәрләрендә 43-47 мең кеше язылган. Шуңа унда күп. Әлбиттә мен күзәтәләр. Әлбиттә контент. Һәм безнең журналистларыбыз, баш мөхәррирләребез һәр сак эшләй шул контентты яңартыр өчен һәм замана агымы менән бергә барыр өчен. Бына Башкортстандан ситтә яшәгән милләттәшләребез менән нинди эшләр алып бараһыгыз? Тәү башлап безнең 10-га якын 8-10 басмабыз Рәсәй индексы менән Ватандаш, Яшьлек, Акбулат, Әллүки, Башкортстан газеты, Кызылтаң газеты, Республика Башкортстан газеттәре, улар федераль индекс менән сыга, шуга уларга язылырга була. Төрле төбәктән аны язылып укырга була инде. Менә мәсәлән Сочи калаһында башкорт диаспораһы официально землячество дигән оешма 500 кеше йыелган шунда. 500 кеше. Шуларның 100 язылһа ла, менә уже Сочила Акбулатта укыйдар дип әйтергә була. Әлбиттә.
Май айында Өфені гүрлетіп Китап байрам фестивалі өтіп кетті. Онда хеде қатнаштығыды. Шулай. Бик матур сара булды. 3 күн бойы тұрдық онда 12 сағат. Бик көп халық келді. 150-нен ашау батмабызға ядылдылар. Оксана Федорова келді. Азат Шамиш Бадранов келіп ядылды. Изге подписка ядырттылар. Көп баллық әйлілерге, нуждающияларға, хәрби мақсус операция халдаттарға әйлілеріне ядырттылар. Үдәрілі ядыртты. Розыгрыш, күн хайын розыгрыш болды. Ондала розыгрыш түкәрді. Күн хайын 3 беспровод наушник һәм 2 пауэрбанк разыгрывать еттігінде. Бик һәйбәт. Халық еңді, қайы біреулер 2 тапқырда еңді. Қуандылар. Бик һәйбәт бына ысынлап та гәзит журналдар укыйык, бүләктәрен алайык һәм халыкка таратайык. Dur рәхмәт әңгәмәсен студияда кунакта Башкортстан Республикаһы нәшрият йортының вакытлы матбугат басмаларын тарату бүлеге мөдире Айнар Байбулатов булды. Уңышлы көн һеҙгә.